Malam Hinkho channel a tuni nabonchauvin kahin lemkit uve. Tuni nikho in Daniel le aloite ho thusim ana ngaikhom kit u hite. Judah lengpa Jehoiakim lengvaipoh kal kum thumnan Babylon lengpa Nebuchadnezzar in Jerusalem khopi ahin delkhumin, lengpa le Judah te mi tamtah galhingin ana kaijin, chule houin a gou kikhol le sana ho jong ana pumangin, lengpan ama doihouna in a chun ana koijin ahi. Chujouvin Nebuchadnezzar lengpan avaibolpipu nikiso Ashpenaz jah a hitin aseijin, sohchang Israel leng insung mite le mi haosate insung mite lah a kona gollhang melhoitah, chihna nei, kichuhna neisa, ima kihilthem thei mi, tahsa nolna bei, leng inpi a lhacha a pangthei phabep lhendoh din ahilin, chule amaho chu Ashpenaz hin Babylon pao simthei le jihtheina jong ahil diu ahi. Hiche lhendoh ho lah a chun Judah phung mi jeng Daniel, Hananiah, Mishael chule Azariah apang uvin ahi. Vaibolpipu pan amaho hi minthah khat avo in, Daniel chu Belteshazzar asah in, Hananiah chu Shadrach asah in, Mishael chu Meshach asah in, chule Azariah chu Abednego asah in ahi. Hiche gollhang ho hi kum thum sunga lengpa neh le chah le lengpan adon ju adon uva, atahsau asemhoi diu, chuteng le hiche phat sunga hi chihna le thepna kijil diu, kum thum teng lengpa angsunga aching le athem pen lengpa in alhen ding ahi. Daniel hin lengpa neh le chah tuitah tah neh a don a kisuhboh louna din Ashpenaz in apanpi din ajolin, apanpi theina din Pathen in Ashpenaz lunga Daniel voujang natpehna apen ahi. Ahivangin amaho vetup ma pang Ashpenaz hin lengpa akichan Daniel jah a, lengpa naneh diu nadon diu agontohsa ahitan, ijemtin gollhang dang ho bangin thaoda leu chun lengpan kei eithalou ding ahi ati. Daniel in, keiho me neh din anche louhing maimai neipeuvin, chule don ding twisih bou neipeuvin, ni 10 sungin neive uvin ati. Avetup uva pangpa jong anomin, ni 10 sunga vet din aumsah in, ni 10 lhin phatnin amaho chu leng inpi a neh le chah neh a don ho sangin hoijo le damjon akimu tauvin ahile, hiche phat hin avetup uva pangpan lengpa neh le chah sangin anche louhing maimai le don ding twi maimai Daniel le aloiho chu anehsah tan ahi. Pathen in Daniel le aloiho chu hetna le lekha themna chule chihgilna apen, achungchonin Daniel chu themgao thilmu ledoh theina le mangle theina jong apen ahi. Lengpa teppeh kum thum lhin phatnin Ashpenaz in gollhang ho chu Nebuchadnezzar lengpa angsunga apuilut in, chule lengpan gollhang ho akihoupi soh a, thudoh hahsa tahtah adoh le alenggam pumpia phunsan jouse le mitphel doithem jouse sangin hiche gollhang Daniel le aloiho hin ajat 10 chenga themjon aseipeh theijun ahile, hiti hin lengpan Daniel, Hananiah, Mishael chule Azariah adeipenin amaho li hi leng inpi sunga insung mi khat in asimtan ahi. Phat chomkhat jou Nebuchadnezzar lengpa lenchan kal kum ni nan lengpan mang khat aneijin, hijeh chun imumon aumtan, agam sunga miching mithem, mangle them, doithem chule ahsi lekha them ho akouvin, amang chu ipi ham aseidoh diuvin miching mithem ho chu avel avelin adongin ahile, amaho lah a chun koimacha in jong lengpa mang chu aseidoh theipon, ahilchen thei jong aumpon ahi. Hiche phat chun lengpa alunghang behseh jengtan, Babylon gamsunga leng inpi thumop them jouse thagam din aseitan, hiche lah a hin Daniel le aloite jong apang tauvin ahi. Hichun mithat dia kinganse Ariok koma thu dongchen din, Daniel achen thilsoh umchan abona ahet phatnin, chuin Daniel a in lama achen aloite Hananiah, Mishael chule Azariah chu thilsoh chengse chu aseipeh in, thil kiselguh thil ki-im chu ahetdoh theina diuvin taojing din aseipeh in ahi. Hiche jan lele hin mang selguh chu Daniel koma gaochanna a konin akiseidoh tan. Hijeh chun Daniel jong Pathen vahchoinan la asatan ahi. Hichun Daniel leng inpi a thumop them ho that dia lengpan anganse Ariok henga chun achen ajah a, thumop them ho chu that hih laijin, lengpa koma neipuijin lang kin amang chu seidoh ingting, ipi kiseina ahi jong hilchen inge atin. Hichun Ariok in Daniel chu lengpa Nebuchadnezzar angsunga apuilut tan ahi. Hichun Ariok in lengpa jah a, Juda mi sohchang khat kagamudoh in, hichepa hin namang chu seidoh intin, hilchen thei inte ati. Hichun lengpan Daniel jah a hin, ipi mang kaneija ipi kiseina ahi nasei thei mong ding ham ati. Daniel in, Vo lengpa, ahsi umdol hethem ho hihen, mitphel doi them ho hile, phunsan them ho jong chule ailhim them ho geiyin jong hiche mang hi naseipeh theilou u ahitai. Amavang Pathen khat seh vana aumin, selguh thil jouse aphongdoh ji e. Hiche Pathen hin lengpa hi khonung thilsoh ding navetsah ahi. Tun na imut pehna mang nanei chu seipeh inge atitai. Tun hiche selguh thil hi kei koma aphongdoh tan, midang sanga kachih joh man vang ahipon, lengpan namang chu ipi kiseina ahi nahetdoh a nahenga kisei lunggel chu nahetkhenna dia abol joh ahibouve. Vo lengpa, namang chun namasanga milim lentah khat ding namui. Avah pempum jengin vetngam jong ahipoi. Aluchang sana thengsel ahin, abanjang teni dangka ahin, akongjang le atobuh chengse sum-eng, akeng teni thih chule akengphang teni thih le lei kihal ahi. Navet pettah chun songpi lentah khat ahung lenglhan, milim kengphang teni thih le leiset kihal laitah chu ase le milim chu akithet cheh hel jenge. Chutah chun thih jong, song jong, sum-eng jong, dangka jong chule sana geiyin achipsoh hel tan ahi. Nipi lai changphula leivui kithe bang bep ahin, huijin alhoh mangin, ahalsicha jong akimudoh jou tapoi. Songtum vang chu akhangkhangin, molvum tejen ahin, leiset pumpi achup tan ahi. Namang chu hiti ahi, Vo lengpa, leng jouse sanga loupi pen ahin, van Pathen in kumpipa a nasema, thahat thanei jouse le jabolna napeh ahitai. Aman vannoi leiset namtin chunga vaihoma napansah a, ju le va ganhing namkim chunga thuneija nakoi ahi. Milim luchang sana lai chu nang nahin, nang jou teng lenggam khat hung um kit intin, nang lenggam te vang hiponte, abana lenggam thum chan hintin, alenggam chu sum-eng toh tekah hintin, leiset pumpi vaihoma pang ding ahi. Chujou teng lenggam li lhinna ahintin, thih lhouva lhou ding, thih in asuhkhah khah akeh jeng jung banga hiche lenggam hin, lenggam masa chengse chu keh jeng junga ahal sese a alensah ding ahi. Milim kengphang teni thih le leiset kihal jong namun, hiche hin lenggam nukhah kipunkhom mo hel ding aseina ahi. Akeng jung ho thih le leiset kihal hin, chuche lenggam abangbang lhasam ding avetsah ahi. Thih le leiset kihal jong namun, hiche hin avaihompan nam chom chom, insung chom chom kichensah a kipumkhatsah ding agot ding dol asei ahin, hinlah thih le song kihal mo hel banga amaho jong kipumkhat theilou hel diu ahi. Hiche vaihom ho khanga hi van Pathen in beitih neilou hel ding, lenggam khat aphudoh ding, Koiman gal a ajo louhel ding, ama joh hin lenggam dang jouse asuhgamhel a, atonsotna um deng jing ding ahitai. Songtum lentah hung kitanglhah a thi le sum-eng, leiset le dangka chule sana kihal milim ase jel jing chu namui. Hiche hi Pathen loupi tah chun khonung thilsoh ding lengpan aseipeh ahi. Chutah chun lengpa abohkhup jengin Daniel jah a, nang Pathen hi pathente Pathen, leng jouse Pakai, selguh thil jouse phongdoh thei ahi. Hiche selguh thil naledoh thei jal a kahetdoh nahi, ati. Chule lengpan Daniel chu panmun lentah a apansah in, thilpeh jong tampi apen, Babylon gam pumpi apohsah in, leng inpi a thumop chengse lamkai in jong akoitan ahi. Daniel in jong lengpa henga athumin, hijeh chun lengpan Babylon gamsung pumpi imama thudol a pang din Shadrach, Meshach chule Abednego chu alhengtan. Daniel vang chu leng inpi sunga aumden tan ahi. Tuni nikho a Daniel le aloite ho thusim ina seinau part khatna chu hichan hi ana chai u hitin, aban tengle part 2 ina ngaikhom kit diu ahi.